Beautiful day for unboxing SEA tehnologiji. Posjetite Facebook stranicu biblioteku. Ćao svima ljudi, danas ćemo da pričamo o najbolje programe za YouTube. Stavio sam neki gameplay u pozadini, pa da krenem. Prvi program je Audacity. On služi samo za zvuk, da snimate, editovanje i tako dalje. Drugi program je Fraps. On služi za snimanje vaš screen ili vam ga snimanje gameplayove, tutoriale i tako dalje. Mana ovog programa jeste puno smanjuje FPS, čak i više od 30. Treći program je Photoshop. Naravno, njega ne morate da ga koristite samo za YouTube, ali vam je potreban ukoliko želite vaši klipovi da imaju dobar i kvalitetan thumbnail. Četvrti program je naravno Sony Vegas. On služi za montiranje ili vam ga editovanje klipa. Sa njega možete napraviti zaista dobrih kvalitetnih klipova i je puno lak da ga naučite. Hvala ljudi na gledanju, ako vam se sviđa ovaj klip ostavite like, subscribe i pogledajte prošli klip.